Luned Gwawr Evans ydw i. Dwi'n dod o Gaerdydd, o Dregana, yn reiddiol, a dwi'n gweithio fel cynllunydd, setiau a gwisgoedd. Fi'n cofio mynd o'r theatr ers erioed, a pan ni'n chweched, tyd mae'r ysgolion yn annog chi feddwl be chi wirioneddol mwyn wneud. A o'n i wrth fy modd gyda celf, o'n i wrth fy modd gyda drama, ond o'n i ddim wir yn gwybod beth o'n i gallu wneud gyda'r ddau beth. A dyma fi'n mynd i ddiwrnod agored yn coleg y drama. Dyma'r person sy'n rhedeg y cwrs yn dweud, os chi'n hoffi celf, os chi'n hoffi drama, dyma'r cwrs perffaith i chi. A ni'n just fel, oh, okay, gwych. Ond ddim wir yn gwybod tyd beth oedd hwnna'n meddwl. So dyma fi wedyn yn mynd ati i siarad gyda pobl gwahanol a nes i profi gwaith byr iawn, ond gwerthfawr iawn, gyda Becky Davis sydd yn gynllunydd theatr fi'n nabod yn dda iawn erbyn hyn. A dyna lle o'n i wirioneddol wedi dod i sylweddoli bod yn swydd go iawn a bod chi nid jyst yn cael un swydd a gweithio gyda un cwmni, ond bod modd gweithio gyda lot o bobl gwahanol a cael profiadau o weithio dros Brydain a dros y byd. Fel cynllunydd set y gwisgoedd, mae'n rhaid i ni gyfathrebu syniadau mewn ffordd gweledol i gyfarwyddwyr, i gynhyrchwyr, dilynwyr arall, ond hefyd i'r actorion. A mae ffyrdd gwahanol o gyflwyno'n syniadau ni, naill ai trwy lluniau wedi tynnu ar llaw, neu mood boards, a hefyd model box, a hefyd yr plans cynlluniau llawr chi wedyn yn rhoi i'r adeiladwyr setiau. A mae pob elfen yn dod at ei gilydd i greu fatha cyfanwaith sydd yn cyfathrebu y syniad, y cysyniad chi wedi dod lan gyda cyfarwyddwr. Fel arfer, fi'n gweithio yn uniongyrchol gyda cyfarwyddwr a yn adeiladu syniad a beth mae'n mynd i edrych fel, a wedyn dangos i yr holl pobl hynny wedyn y syniad a beth yw'n bwriad ni gyda sioe. Un o'r sioeau cyntaf o'n i wedi gweithio arno gyda cwmni yn Bristol oedd Perfect gan Nicola Davis. Mae di osod ar lyfr i blant, a dyna beth ni'n ddechrau gyda mewn gwirionedd y llyfr llawn illustrations. O'n i ddim yn gwybod beth oedd yr set mynd i edrych fel o'r dechrau. Ges i fy ngwahodd i bod yn rhan o'r R&D cynta, a wedyn dros cyfnod o flwyddyn nethon ni gael ail R&D a wedyn cynhyrchu'r sioe go iawn, lle oedd gyda ni ddwy perfformiwr oedd angen portreadu mam a bachgen. A'u perthynas nhw gyda'i gilydd a babi newydd yn cyrraedd i'r teulu. Pan mae'r babi'n dod adre, dyma nhw yn sylweddoli bod anabledd gyda'r babi, oedd rhaid i ni gyfuno projection, gwaith corfforol, dawnsio, a hefyd dweud stori gyda dim ond dau actor a papedau, ond roedd e hefyd angen teithio i bob math o lefydd. Roedd e'n mynd i ysgolion, roedd e'n mynd i neuaddau, roedd e'n mynd i theatre. O'n i jyst wrth fy modd yn bod yn rhan o'r cynhyrchiad o'r cychwyn cyntaf, gweld yr camau hynny o cynhyrchu sioe o'r dechrau i'r diwedd, a rioed i wneud hwnna'r blaen. O'n i wrth fy modd gyda'r sioe. Gyda'r llygod yn yr eira, oedd yr briff yn eitha gwahanol i unrhyw beth o'n i rioed wedi creu o'r blaen. Oedd y sioe wedi cael ei gynhyrchu gan yr Egg yn Bath, a ddedwi'n wedi cynllunio fe yn benodol i'r un theatr hynny. A dyma theatr gen yn dod ato fi'n gweud ac yn i moyn cynhyrchu sioe Gymraeg, a mae rhaid fe deithio dros Cymru i gyd, so mae rhaid iddo fe allu paco mewn i fan, rhaid iddo fe ffitio mewn i bob math o meintiau, llefydd meintiau gwahanol, a mae rhaid i ni cael yr syniad yna ddedwi'n wedi dod â, lle mae'r gynulleidfa wedi amgylchynu gyda'r set, bod nhw yn y byd o llygon yr eira. So wnaethon ni edrych ar y darn greiddiol a gweud, okay, beth ydyn ni'n gallu tynnu o hyn. So o'n i'n gweud, mae'n rhaid cael carped gwyn, mae'n rhaid cael waliau gwyn, mae'n rhaid i'r pyped a i'r lociau mawr gwyn o eira fod yn ganolbwynt i'r perfformiad, ond bod ni moyn i'r gynulleidfa a'r plant i gyd i fod yn rhan o'r byd.
A wnaeth ni ddod lan ar syniad yma bod ni'n mynd â waliau gwyn wedi wneud o ddefnydd a bod ni'n gallu defnyddio pipe and drape sydd yn gallu symud i a cael ei wneud yn fwy ac yn llai i ffitio pob math o lefydd gwahanol a bod ni hefyd yn cael crystogau a bod ni'n cael beinciau sydd yn ffitio i bob man. Ti'n gwybod bod ni'n gallu cael gwared o bethau, ni'n gallu adio pethau a bod yr un naws hynny yn aros o'r perfformiad greiddiol hynny yn y reg i y fersiwn yma na theatr gen gynhyrchu. A fi'n credu mewn gwirionedd oedd yn eitha hudolus achos oedd gyda ni golau fairy lights hefyd dros y gynulleidfa a nes i greu bunting gyda fatha pom-poms ar hyd y walydd i gyd a wedyn bod pom-poms hefyd yn rhan mawr o'r sioe i hunan a wnaeth ni ofyn i pobl i ddanfon mewn bagiau o pom-poms a wnaeth pom-poms ddod o Gymru gyfan er mwyn i ni greu y sioe. Pan o'n i wedi gweithio ar Pladi yn ddiweddar gyda Chris Harris, oedd sioe wedi mynd i bob math o theatre a rhaid ni'n siŵr bod y set yn ffito i bob ganolfan. A ddyn her, achos roedd rhaid wneud penderfyniad bod ni weithiau ddim yn dangos y set i gyd a yn ymhau ganolfanedd hwnna'n mynd i ddigwydd. A mae'n gallu brifo pan chi'n gweud, OK, ni ddim yn mynd i ddefnyddio y bit yna set. Ond mae jyst yn rhan o'r job, i fod yn onest. Fy hoff beth i am fy rôl yn y theatr yw i gydweithio gyda pob math o bobl, gyda cyfarwyddwyr, gyda cynllunwyr arall, gyda cynhyrchwyr. Actorion a jyst gweithio fel tîm mewn gwirionedd. Fi wrth y modd yn dod i nabod pobl a gweithio ar problemau a cydweithio i ffindo beth yw y peth yna ar gyfer y sioe arbennig yna. Fi'n credu byddwn ni'n gweud wrth pobl ifanc sydd â diddordeb mewn cynllunio i fynd i weld theatr, i fynd i weld sioe, i gysylltu â cynllunwyr os mae wir diddordeb gyda chi. Dyna beth o'n i wedi wneud mewn gwirionedd, cysylltu gyda cynlluniau bod fel byddwn ni'n eitha hoffi cymryd rhan, byddwn ni'n eitha hoffi rhoi fy mrwsh paent a helpu. A fel cynllunydd, byddwn ni'n agored iawn i rhywun bydda a diddordeb i ddod a cymryd rhan mewn peintio set neu creu propiau, pethau fel yna. Da fi'n credu bod e i gyd yn werthfawr i weld beth sydd yn digwydd tu ôl y llen fath o beth, ta nid just actio sydd mas yna, ond mae pob math o swyddi, Cefn Llwyfan.